Salut. Salut. Au fait, merci pour aujourd'hui. C'est cool de m'avoir laissé faire l'art. Oh, mais t'as fait un super boulot. C'est gentil. Ça va pas? Je t'aime encore. Oh, j'y crois pas. Qu'est-ce que j'ai dit? Je suis désolée, j'ai pas réfléchi. C'est sorti tout seul. Je suis désolée, je t'aime, je suis... Oh non, ça sort tout seul. C'est vrai, je t'aime, je suis amoureuse de toi, je voudrais... Je t'aime tellement. J'ai vraiment essayé de pas te le dire. J'ai essayé de plus y penser, d'enfouir ça bien au fond et de me convaincre qu'il n'y avait plus rien. Et Jackson est un mec en or. C'est vrai, il est génial, il est beau comme un dieu, il est bien plus jeune que toi. Il n'a pas de petits-enfants, ni d'enfants avec ses meilleures copines lesbiennes. Et en plus, c'est un avri et je lui plaisais. Il m'aimait bien. Je crois qu'il m'aimait vraiment. Mais ça pouvait pas marcher avec lui parce que... Il y a que toi, je t'aime toi. Je t'aime de toutes mes forces. T'es... J'en sais rien. Si, je sais, t'es en moi. T'es à l'intérieur, je suis contaminée. C'est comme un virus, le virus Mark Sloan. Et j'arrive à rien. C'est ridicule, j'arrive à penser à rien d'autre, à personne d'autre. Et je dors plus. J'arrive pas à manger. J'arrive pas à respirer. Je t'aime, c'est tout. Je t'aime tout le temps. Je t'aime chaque seconde de chaque jour. Et voilà, je suis... amoureuse de toi. Je suis tellement soulagée de l'avoir enfin dit en face. Je t'aime. Et je me sens tellement mieux maintenant. Je t'aime. Marc. Marc. Salut, Lexi. Je t'avais dit l'accueil. Je t'ai cherché partout. On y va ?